Temaşekerê ercayê, ma sarê xeberanê xo de va, siyasetmedar Birêz Berdibek meymanê ma wo. Verca va şima xêr ame Birêz Berdibek. Sarê şima se xêr vindê. Birêz Berdibek, verca qayla derheqê ina teşebusê darbe de fikrê şima bigêr, dima zî ma pey xeberan xo û sohbetê xo dewam kên. Evet. Tabi darbe, wextê qalê darbe bena, dinya vinena. Çunkî qe zulum. Zulum ra çok hoşnut nê. Ti yên dest nûn ser, qetil qital virazên, millet kişên, ondan sonra cûnû ser tanqû rumên, gencû ser tanqû rumên, yaşlû ser tanqû rumên. Yanî ti îke kum yo îrade en yetkî do tu, ti miletê xo ezmîş kên. Îna dinya di yo örneği yê çin ya. Şewa verîn, ay şew darbe bî, ma şî meclis. Meclis çaw? Kî milet o. Millet ortak olarak va değer ma meclis a. Milli irade olarak unyena ci. Ma şî meclis, meclis başkanı, milletvekili mevcut, Cumhuriyet Halk Partisi ra, Milliyetçi Hareket Partisi ra, yîzimi, kumi katkı do, Allah pîyoruna razî. Ma ame pîyasera, meclis başkanı demokrasi noktasında di kelum va. Evet. Kelumu dima o hazımsızlık demek en kot zerreyên, eme meclis bombalamış ke. Wexta gava şima uca bîya. Evet. Înun bik, bomba yo nat ma, yo wet ma, yo pê ma. Yanî, hetu êr, endêra zulm yo, endêra îhtilal bî, endêra darbe bî, huma çoyî çê nêeşnawit meclis bombalamış bîya. Ayê caver, Kurtuluş Savaşı, Polatlı, qezê Enqerî, dişmen hetu uca ome, top, tifing uca teqê, ama uca meclis kapanmış nêbîya ve meclisî çoy xer ci nîko, çoy bomba ci nêeşta. Maalesef, îke dewê bisilmuntî kên, yaw zalim în nîko, Rum în nîko, Rus în nîko, kafir în nîko, dewê bisilmuntî ra eya meclis bombalamış ke. Zafê şar zî inê ra şaş bi. Meclis bomba bi, sivîl kişîyê, in zaf ço nişke mane bi ci. Mane inê çito ina darbe verîn, çimkî ina çîyo nibe. Ina sivîl nimerd, meclis şima zî va bomba nibi. Şar zafî ra zî inê ra şaş mend. 80 îhtilalî e yaşamış bîya. Belê. 80 îhtilalî. O wext eskerê mi bêr ma kua, va ma şima gên. Kibar kibar ma guret bê. Tuğayid, yo çend roj ma uca mend, îşlem ma qedîyê, ma vera dê. Yaw înî ca ve, în senî me TRT şima nîdî? În senî me kurumu şima nîdî? În senî şi İstanbul Büyükşehir Belediyesi, sağlık, îtya, uca şima nîdî? Pê postalû xwu resmen uca mêrik, yanî yaşlı yo merdim. Ya vun Allah için ine meke, huma vun Allah için namlu fînên zerre fek teqnên. Ya peki şima ene pey çi, ya en yetki kum do şima? Ha, îhtilal îna nibon. Îhtilal, demokrasi, çözüm yeri sandiq a. Wext ti şin sandiq, eg millet rey da tu se, sarî çimû ma ser. O wext ma pîyor hê pêrş, êr reîsî cumhurî ma, êr başbakan ma, êr partîyê ma. Millet teveccüh kyo, %50 do. Pê %50 millet vat, ma yê şima wa. En büyük darbe na, darbe millet a. Wextê millet tu qayîl, millet tu biwaz, toyê pêt muno, nimuno. Ama în aynî. În program dahilinde yo program viraşto. Vat ma se kên, ma ilk önce şin îtya, uca, uca, uca. Pîyor program çizelge noktasında şî vat ma çî Cumhurbaşkanı kişî. Îta de wazen şima çik pers. Ina galayê meclis, kiştişê sivîlon. Goreyê şima plan bib yon yin ferq kerd darbe nişkên bikir, pê ay ters ra, pê ay xişm ra galayê şar kerd, sivîl kişt? Ez texmîn ken wext ino in program xwu viraşt ina darbe noktasında ina vata. Ma in wext harekete geçmiş bî, çita veja qarşî şima, şima yover nûn pa. Yanî in kesin program dahilinde. Nûne program dahilinde nibên se, yaw tank yena, yover millet yena xwu ver, pîyorun ezmiş kena. Ina huma, ina Rus nîkerda, ina kafir nîkerda, ina Şedad nîkerda, ina Ebu Cehil nîkerda. Ina toyê bo, ya duşmên tu kum, duşmên xwu seçmişi, tu millet ke duşmên xwu. Ina saet ra tepîya, ina millet senî dêrd xwu anlatmış ke? Ina saet tepîya ina milet ti şin vûn se, ina saet tepîya ti ina milet ra vûn ez qey şima ya mi tank yürütmüş ke. Hîn nişkên toy vaj, ina saeta tepîya, ina milet kum xayîn, kum xayîn yo, ina milet tespît xo hol kyo, ina milet o konu karar xo do ve ina milet iz êre tepîya dersê yin pîyorun tek tek duna, yanî in zulum. Înun bik, ay roj ma çî di, meclis di, ay olayı ma ay şew yaşamış bî. Ay merdim uca, tecrübeli merdim uca, yaşlı merdim uca, heval uca, çi uca. Hesir çimin amên war, vatîn huma dinya çê toy înaneyîn ma nêdû, nê emo viraştiş. Ya şima Allah ra nitersên. Demek Allah ra zî nitersên. Eg Allah ra bitersê, ya qetil qîtal çokyon. 250 heb merdim tu kişto. 1500, 2000 merdim tu kyo birîndar. Peki en hesabî Cenabê Allah tu ra nêperson? Ehemû bi gereke pers, fitil fitil gereke yin pirnik ra biyor. Pey îzîn Allah. Rêz Beg, derheqê OHAL de yona xeberê ma esta, ma ay iz bid, dima zî fikrê şima derheqê OHAL de persena. Derheqê wazîyeto îstîsnaî de serwezîrey ra yew eşkera ome, eşkera de îna vacîya. Eno proses heyatê însonan rê yew tesîro xirab nêvirazeno. Qet yew çîyo kî zirar bido însonan tetbîq nêbeno. Inkay eşkereya serwezîrey yena ekran. Qerarê wazîyeto îstîsnaî ra dima serwezîrtîye ra yew eşkera ome. Eşkera de îna vacîya. Qifleyê xayînê ke teşebusê darbe kerdo, teşebusê ino qifle lezabez berteraf bi û darbekarê semedê cezaya ci dîyayîş teslîm bî edalet. Eşkera de tedbîrê ke heta enkay darbeyê teşkîlato paralel de gêrîyay, raştîya înonî dîqet oncîya û îna vacîya. Enkay eno örgüt welat ra bi temam xelesnayîş ma rê bîyo ferz. Eşkera de vacîya ke qerarê hîrê aşm wazîyeto îstîsnaî heyato însonan rê xirab tesîr nêkeno. Eşkera îna dewam kerd. Eno proses de tespît bîyo ke heyat rê xirab tesîr bikerê. Eno tedbîrî tetbîq nêbenê. Ziraro ke rîyê teşebusê darbe ra vecîya werte, eno proses de semedê eno zirar telafîkerdiş û emnîyetê hemwelatîyon lezabez qerarî gêrîyenê. Eno proses de bê çerçevîya huqûq de qe yew çî zî tetbîq nêbeno. Eşkera serwezîret îna dewam kerd. Proses de heme tedbîrî lezabez virazîyenê û bi suret erşawîyenê meclîs. Eno qerar semedê hewlîya dewlet û mîletê ma gêrîyayo û çerçeveya huqûq de tetbîq beno. Birêz Berdîbek, ma derheqê OHAL de dewam bike sqayla. Qerarê OHAL dîya, şima eno qerar sîn vînên? Goreyê şima eno qerar raşt o, çot o, sîn ene qayla verco pers. Dima zî çarçewayê eno qerarê OHAL de çi est, çi çin? Şarê ma tersen OHAL îlon bi, en OHAL çi est? Îke pidî ma sebze meyve xwu ma kerdin re, wextê karm kot ci, ma sekên ma saya, pirtqala çita bon wa bib. Ma mun ay sağlamun ra vejên. Qey? Çünkü ay faydeyê hîn çin yo. Belê. OHAL çita? OHAL tedbîr noktasında von. Ey millet, heto êr ma OHAL ra qal nîke. 50 serre AK Partî ha îqtîdar id, ma çê toyê înan iz qal nîke. Belki herhangi yo îhtîyac iz ma duymuş nîke. Ama êr tank, top, tüfek noktasında şima hê zulm ena millet kên, eg ma in konu hassasiyet göstermiş nîkerdê, ena millet îrade xwu werti nînê. In genç ma, in cinî ma, in qij ma, in yaşlî ma, eg inu topyekun yo seferberlik nîkerdê, êr inu dest na ma ser qetil yin viraştîn. Zulm yin viraştîn. Ama ma êr in güc o ma, ma honê zulm nivirazên, ma honê qetil nivirazên, ma honê çi nîkên. Ma sekên, ma vun aye saya karmijina, saya sağlam, gereka ma êr ena saete tepîya ma cebik. Qe aya saya karmijin hîn karm kot ci, hîn ena saete tepîya çürümüş bîya. Teşkîl? Nê. OHAL vun se, OHAL vun ena millet wa xwu ir îradê xwu noktası kesinlikle wa tereddüt nib. Ma kesinlikle millet id yo sorun ma çin yo. Ay hê millet zulm kên, ay hê millet id heqaret kên, ay hê bin, mine millet kuyuk millet kazmış kên, ma inu ayıklamış kên. Ve en konu diz ez texmîn ken zaf özen göstermiş kên, zaf dikkat göstermiş kên, zaf çi göstermiş kên, inşallah. Ez qayla dek ma vên, zaf wext a şar muhalefet ken, ene zaf şar geriya binê çim. En yo wext hindek şar geriya binê çim. Bela şar bê sucuz dek ma vên. En çi, yanî çi edalet, derheqê edalet id von ma, çiyê ma est, ters ma est. Allah tu ra razî. Edalet ma pîyorîn lazim. Pidî Yahudî wext Osmanlî d emser 500 serra hê çî kutlamiş kê. Osmanlîye şukren, minnettar günü. Qey? Vun Osmanlı edaletlî. Eg ma edalet noktası ra vej se, înû bik inî yo may sarı. O yüzden gereka ma edaletlî, ma gereka zaf edaletlî. Edalet ma çito? Gereka ma êr hîssî davranmış nib. Gereka ma êr nefsî davranmış nib. Êr tayta merdimû lîstî guret xwu dest, vun ma tek tek îhbar. Mi milet ra ricê mi ena wa, wa kesinlikle enê nîk. Tu dî yo wext cuwa ver îşte kum toy bikerde vatî en cemaat, kum toy bikerde va en örgüt, kum toy bikerde en örgüt, yo ver katliam viraşt. Yo ver katliam viraşt. Ê zon, ena saete tepîya bo inanç noktasında, iman noktasında ma îmûn ard. Umir ma hîn in benlê mo yo çe. Suwa bir ma şin huzur Allê. Gereka in konu duz ma zaf zaf özen göstermiş, ma zaf zaf dikkat bik. Nîne yo ver ekte millet bî xwu ver. Yo merdim bikiş, yo merdim yit kaymek. Çünkü wext merdim kiş se, o merdim meaşê, îkramîyeyî, sosyal heqî, cinêyî, qijî mine. Ama tu yo merdimî wextê îş ra bê se, wîz gesver kon, qij îz gesver, çîz gesver. Ama yo merdim zulm kyo se, yo merdim haksızlık kyo se, yo merdim millet olarak beqê ma d uğraşmış bi se, o merdim îz gereke cezê xwu bîn. O ceza noktasında kesinlikle ma pîyorî en görev ken. Qalê vizêrê me îtya. Tifing guret ê me tîya. Ti bikiştê. E peki ay merdim ez gerek hesab nipers? Senî ez nipersen? Êr wa pers ama dikkat noktasında, duyarlılık noktasında, ekayla emniyetî, jandarmaz, mîtîz, ahalîz, her kes wa duyarlî. Eg wext ma duyarlî nîb se, mesela eg 20.000 suçlî se, 50.000 suçlî se, yi vera ti 500.000 bîk se, o wext bena yo curcuna. O curcuna enha ma nişkên bin navêr. Kum suçlî se wa tesbîtî doğru bîk, wa tesbîtî hol bîk, edalet noktasında, Allah noktasında, ilahi edalet noktasında gerek ma ane bîk. Ama înuz yanî hîn barê Allah tê niverdawa. Gerek ço binê barê Allah îsto verd. Ma vun ti çita kên bik, barê tê Allah, barê Allah tê verd. Înû barê Allah tê niverdawa. Ma yo mabên xeber bid, ma reyna dewam kên. Reîsê Cumhur Recep Tayyip Erdoğan neşirê televîzyonê El Cezîre de, El Cezîre rê bi meyman. Erdoğan hem derheqê darbe de hem zî mucadeleyê ke darbe ra dima virazîyeno derheqê eno mucadele de qisey kerd. We have spoken to Reîsê Cumhur Recep Tayyip Erdoğan El Cezîre de neşirê gonî rê bi meyman. Erdoğan neşir de derheqê teşebusê darbe de qisey kerd. From the bottom of my heart. Ma ino proses de nîwaşt hemwelatîyê ma têşûşe bikerê. Labelê ma honcî zî hemwelatîyon ra va bivecîyê kuçeyon. Hemwelatîyê ma zî vecîyayê kuçeyon. Hemwelatîyonê ma meydonon de cewab da teşebusê inê xayînon. Erdoğan îna va, teşebusê darbe TSK de hetê yew qifleyo xayîn ra virazîyayo. Ma zî eno qifle rê musade nêkerd. Because we Ma 12 saetî kontrolê heme çî guret xwu dest. Ma ino proses de pey dîqet hereket kerd. Ma demê hedîseyonê Gezî de zî zaf tecrube qezunc kerd. Teşebusê darbe ra dima komutanê ordîyê yoyin yew eşkera viraşt. Dima zî sersawcîyon eşkera viraşt. Inî averşîyayîşon ra dima kontrol kewt ma dest. Erdoğan derheqê zeafê îstîxbarat de zî qisey kerd û îna va, eger îstîxbarat bibê, ma zî tedbîr girotêne. Çi heyfo kî îtya de yew zeafê îstîxbarat esto. Eger yew îstîxbarato zixm bibê, teşkîlato paralel hindêk zixm nîbenê. Dinya de heme teşkîlatonê îstîxbarat de zeaf virazîyeno. Labelê bertaraf kerdişê enê zeafon zaf muhîm o. Erdoğan derheqê tewrê milet de zî qisey kerd. ماذا يمكن أن يحدث؟ Ina darbe bitemom nîgêrîyaya binê kontrol. Beno ke ino proses de zewbîna planon virazîyê. Lazim o ma verba enê planon hîşar bi. Çi beno wa bibo, eger milet û dewlet hemkarî bikerî, eşkenê heme tehdîdon bertaraf bikerî. Miletê ma ino proses de wayîrê dewlet vecîyaya. Erdoğan sebîna îna dewam kerd. Teberê welat de tayn spekulasyonê virazîyenê û vonê Tirkîye yew dewleta demokrat nîya. Ayo ke ina vono wa biewnê Fransa ra. Çimkî Fransa de zî wazîyeto îstîsna esto. قولوا. Kom wazeno dersa demokrasî bigero wa biyero Tirkîya. Fransa hemwelatîyê Roman kerdî teber. Labelê Tirkîya de 30 mîlyon multecîyî Sûrîyeyîc estî. Çi kes nêeşkeno dersê demokrasî bido ma. Kom kî ina darbe de ca giroto, ma inkay verba înon yew mucadele donî. Îdareyê dewlet zî îna îcab keno. Erdogan derheqê îadeyê Fethullah Gulen de zî qisey kerd. القبض عليهما، هل كان Binateyê dewleton de munasebetê şexsî çin ê. Wesîqa û delîlî kî sebay îadeyê Gulen bîyê hedir, erşawîyayê Amerîka. Inkay mercîyê ke ino mewzû ra mesul ê, inî wesîqayanê Tirkîya krîtîk kenî. Amerîka û Tirkîya wertaxê yewbînon ê, munasebetê Tirkîya û Amerîka dewam kenî. Ez hîvî keno kî Amerîka ino mewzû de mesulîyetanê xwu ono ca. Erdogan derheqê cezaya îdam de zî qisey kerd û îna va, ena mewzû de meclîs qerar gêna. Ino mewzû de yew selahîyetê mi çin yo. Mîletê ma ino mewzû de îdam wazena. Ino xusus de selahîyet parlamento do. Eger parlamento ra îna yew qerar bivecîyo, ez zî ino qerar tesdîq keno. Erdogan sebîna îna va, beno kî FETÖ sebîna dewleton dir hemkarê keno. Ma ena mewzû de zî tedbîron gênî. تحاول Binatê ino teşkîlat û zewbîna dewleton de û teşkîlaton de munasebet esto. Ino teşkîlat pey talîmatê zewbîna teşkîlaton hereket keno. Tehqîqatê ma ra dima inî munasebetê heme benî zelal. Îfadeyê şikinon de melumatê ecayîb vecîyayî werte. Derheqê qerarê wazîyeto îstîsnayî ra dima Meclîsa Pîl zî ame pêser. Wezîrê Edalet Bekîr Bozdağ heyetê umûm de qisey kerd û va, eno qerar qerarê wazîyeto îstîsnayî yo, qeraro eskerî nêyo. Hemwelatîyî ma eno qerar ra xirab tesîr nêvînenî. Ekonomik, sosyal, kültürel ve benzeri hiçbir faaliyeti Qerarê wezîyeto îstîsnayî heyato sosyal û ekonomî rê yo tesîro xirab nîvirazeno. Heyetê Wezîron û MGK qerarê wezîyeto îstîsnayî giroto. Ino qerar qeraro eskerî nîyo. Ino proses de selahîyet walîyon do, eskeron do nîyo. Mahkeme tê mahkemeyonê eskerî ra nîvirazîyena. Qerarî ke ino proses de gîrîyenê tê meclîs ra tasdîq benî. Bîla îradeyê meclîs yo xebat nîvirazîyena. Darbekaron na teşebus de meclîsa ma rê zî gala kerda. Meclîsa ma yo gureyo nimti nîvirazena. Ino proses de mi çi mîyonê huqûq de virazîyeno. Gevşemek yok. Kararlı bir şekilde yola devam edeceğiz. Birêz Berdîbek, ma derheqê OHAL de qisey kerdêne, qisey şima nîmcet mend, ma ay dek tamam. Dima zî eno teşebusê darbe û qerarê OHAL ekonomî zî tesîr kerd, wazena ay şima pers. Yani tabii ki OHAL noktası, ti zûn OHAL genelde sıkıyönetim. Êr yo sıkıyönetim çin yo. Êr millet eşken ene vaj. OHAL uygulanmış bon ama Çolîg id, Diyarbekir id, herhangi Xarpiyet id, Dêrsim id, çon nişkî on vajik, bo êr tank, êr esker, potîn esker, hê in soqaun, hê in cadun, hê yürümüş bên. Aya çin ya. Yo esker tek gereka millet cadun nivîn. Darbe OHAL noktasında, wextê darbe bî, OHAL uygulanmış bîn, zulüm pa amên. Êr millet vuna, êr servezîr ma vun, yo reîsî cumhur ma vun. Vun ma ana OHAL an amaç, sebeb, OHAL ena millet kum îhanet kyo se, gereka ma inu tira ver. Qe êr ma niverse, suwa daha gure pîl yên, suwa daha olay pîl yên, suwa daha katliam bên. En iyisi îkê ra ena millet huzur wazena se, ma OHAL hîrê aşm. O iz hîrê aşm vun, belkî hîrê aşm iz niromena, belkî aşmêk, belkî aşmo nîm, belkî 25 ruej iz romena. Belê, paşmîn Numan Kurtulmuş zaten va ek ma beşk, yo aşmid ma, yo aşmo nîmid ma qedna. Bu aynı, aklın yolu bir. Aslında şeş aşm. Ama hukmat şeş aşm karar niguret. Hukmat va hîrê aşmid, belkî yo aşmiz biqeyd. Qey çite, qey ay kot mun millet nifak noktasında, fesatlık noktasında, ena millet hê qirdirmiş yo bînu ke, aynı gereka ma ayıklamışık, işte o adalet noktasında ona yan vatê tu, uca gereka ma zaf dikkat bik, zaf ma gereka özen göstermiş, ay çurugu piyoru ma in guruna vetse, o hal xo xo dariyon we. Amaç êr, yani esker noktasında nî, siyasi irade noktasında tay tay önlem. Ay önlemu ma yen guretiş, inşallah ena millet yi dima rahatî vînena. İkinci olay ekonomi. Belê. Mesela, Reis-i Cumhur ma açıklamış ke, ba ekonomi noktasında gerek çok tereddüt nik. Kesinlikle dış dünya noktasında a bilgilendirme ke ve aslında êr daha ma güvenli, êr daha ma sağlam. Qe şima o tür olay ke, o tür eylem ke, şima huzur millet kaçırmış ke. Ek şima millet olarak birlik, beraberlik, şima devlet, vatan, millet noktasında birlik, beraberlik nimeş, kargaşa bibse, iç huzur çinse, millet kot yobînise, ekonomi o wext nîn. Ama ê şima çurugu tira vêse, şima bertaraf bikse, şima huzur dima, millet birlik, devlet birlik, vatan birlik noktasında şima in birlik oluşturmuş ise, o wext millet dış ekonomi, yatırım noktasında ay vun se, ha, vun Türkiye'de huzur ost, ma êr şin huzur xwu, ma uca şin yatırım kên. O wext millet yana. Wexto ma îtya tim qowi bik, ma tim îtya yobînû, ma tim saro çimû yobînû bişik, tim ma yobînû kard bik, demuçî yobînûna kum yo? Kala îke memleket mi Çolîg. Huzur tê ost, güven tê ost, her çî tê ost. Êra qayîle şuêr Bingöl. Wexto huzur tê nibse qayîle şuêr. Ha, gereka önlem tedbir noktasında da hukmat gereka tedbir bik. Ek hukmat tedbir nikse, o wext hukmat hukmatî ra vejyon. Doğru karar ina wa. Ama aynı zê vatê tu o tasdiklemişken kesinlikle adalet noktasında ma duyarlı, in konu gereka ma seçicî, in konu kum xayintî kerda, kum giştê têsa, kum in barê yi te, inu gereka ma pîyoru bertaraf bik. Ayet Homê zotîr vona. Wexta şima çik kên, edalet xwu vîr ra mekerên. Şima yo înson dir hes nikên ze wa çî şima, tewrê şima edalet ra şima tepîya meonc. In çî wazîyet zî edalet zaf muhîm a. Tabi, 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 tabi. Wextê îlahî edalet îne emir kon se mar toyê muno. Gereka ma îtaat bik. Gereka ma vaj, amentu billahi, ma vun amentu billahi, înşallah ma ez uygulamış kên pê îzin Allah. Rocevê o haleste de rina ez teşebbusê darbe re qayla pers bikir. Ina teşebbus rina yo pers ard vîr. Zafiyetê îstîxbarat, zafiyetê, ma vaj güvenlik esta. Gorê şima ina raşt a, yo sîyin ina zafiyet diyena wera? Îke reîsî cumhur va se, va ez zomê xwu ra misawa. En yo eyb pîl. Ey tu Çolîgijûna bivate îstîxbarat teslîm şima, Çolîgijû en gure önlemiş kerdîn. Belê. Qal, yanî endêre îstîxbarat ma ost, endêre çî ma ost, endêre çî ost, 3 saet mond, uca yo zuma vejon, vun îna îna yo gure ho bon. Belê. En risîyayî wa. En, yanî, tamamen yo zafî ya. Gereka en konu diz Cumhurbaşkanı, servezîr, mi çimid gereka asıl nokta ina masaya yatırmış. Evet. Belkî ek şew saet 3 de darbe bibi. Çarî dest ma serane, punci tizona sebîn. Yo milyon însan kiştîn. Îta ma nîmcet verd, ma xeberê xwu bid, ma îta de dewam biker. Qayre ma zafiyete dewam biker. Yawerê Reîsî Cumhur Albay Alî Yazıcı îfadeyê xwu de sucê azayeyê FETO qebul nêkerd. Albay va, semedê mi Fethullah Gülen rayberê yew örgütê teror o. Yawer sobîna va, mi şewa teşebbusê darbe de xelet qerar girot. Ez nêşe cayê Reîsî Cumhur, ina yew xeta bî. Gorey malumaton Yazıcı îfadeyê xwu de îna va, mi yew roc verba darbe ra ver komutanê Alayê Muhafazayê Reîsî Cumhurê Kutsîye Barış dir qisey kerd. Mi ra va, şewa 15 Temmuz de tatbîqat virazîyeno. Labelê ma derheqê darbe de qet qisey nêkerd. Yazıcı îna dewam kerd. Komutan Barış mi ra otelê Reîsî Cumhur pers kerd. Mi zey ra va, ez qebul kena mi xeta kerd. Yawerê Reîsî Cumhur sebîna îna va, Antalya de yew turnuva estbi. Eno turnuva rê mi ez zî îştirak kerdinî. Ez eno sebeb ra şîna Antalya. Wexto ke ez şîna Antalya, mi rayîr de xebera darbe girot. Enay ser ra yarbayo ke wesayîta ma de bi va, ma Îzmîr Çîxlî de şinê yewna komutaney. Yazıcı ra pers bî, ti teşebbusê darbe ra dima çira nêşi Marmaris û şî Îzmîr? Yazıcı zî îna cewab da, ma pê hesîya ke dormereyê Marmaris têmîyonek esta. Ma zî waşt yew mehel ver teslîmê eskerîya bibê. Ma no sebeb ra şî Çîxlî. Albay Yazıcı ra pers bî, ti çira teşebbusê darbe ra dima Reîsî Cumhurî telefon nêkerd? Çira semedê tedbîrê muhafaza malumat nêgirot? Yazıcı îfadeyê xwu de sebîna va, wexto ke Reîsî Cumhur şî Îstanbul, mi qodê teyare û radar nêda çi kes. Eger eno îspat bibo, ez cezaya xwu rê razî ya. Ez Fethullah Gülen televîzyon ra şinasneno. Wexto ke mi mekteba eskerîye de wendê, mi ey dir qisey nêkerd. Ez keyê înon de qet nêmendo. Mi qet yew mensubê eno örgüt nêşinasneno. Ez FETO ra nîyo. Semedê mi Fethullah Gülen lîderê yew örgütê teror o. Bu ülkede devlete darbe yapanlar bunun bedelini ödemek durumundadır. Bu iş bu kadar ucuz değil. Menderes'i yediler, Özal'ı yediler ama biz Cumhurbaşkanımızı yedirtmeyeceğiz. Biz onun sonuna kadar arkasındayız. Birêz Berdîbek, ma pey zafiyetî îstîxbarat dewam kerdinî, qisê şima nîmcet mend, kerem bikerî. Evet. Tabii, istihbarat noktasında zaf yo sorun pîlê mi viraştir. Zome tira vat, vat îna îna yo olaya yena viraştir. Ama bilgî ma guret, eg şew saet 3 dest ma seranê, 4 gure qedîn, 5 qetlîam viraştîn. Hedef 1 milyon merdim kiştişti. Ina bila îstîsna teyîdlîya çi ya. Ma zî tayta dêst ma est, hevalên ha est, ma eşkên teqel bik. Ma şî ceyîn, tayta bilgî zî ma zî guret. İstihbarat noktasında Reis-i Cumhur gereka in gure dest seran yeniden yo yapılanma, Türkiye gelecek noktasında bekê çitase gereka ay bik. Eg ina saeta tepîya ma duyarlı göstermiş nikse, herhangi ma çî nikse, ileride daha sorun pîl est. Yaw Allah olsun. Ya ordu hemen hemen %25 harekete geçmiş biyo. Emniyet harekete geçmiş biyo. Sivil toplum harekete geçmiş biyo. Îhtilal 5 saet cuwa ver mo xeber gureta. O iz xeber nigureta. Doğru çi tawa? Doğru yo general pueşmon biyo, telefon kyo, vat îna îna yo gure ho yon virajdo, xu rê dîqat bike. Yani eg ay merdim insaf noktasında in duyarlılık göstermiş nikerde, in ramede, inon bek in gure qeydîya. In gure otir pîs qeydîyenê ki, yani xelasê ma çinî. Vat nizdê 1500 milletvekili ost, vat inu pîyorun gemî naşte ber açık deniz batırmış ki. Talimat pîyor dîye. Yani ay konuşmek benteyîn virazê, not yin hemit ez ke te vej bun, yo saat rumon. Uca bun kesinlikle taviz yok. Kum veja karşı şima panê, kum eme herhangi toy varsa kesin şima niverdên. Ondan sonra tank gerekirse yürütmüş ki, top gerekirse yürütmeye, helikopter gerekirse wuz, uçak gerekirse wuz, teyare, çita vurursa, çe toy men. Peki, qala istihbarat ma çap? İstihbarat noktasında Reis-i Cumhur doğru von, Reis-i Cumhur von, eg zomê mi ra nivatê, herhalde durî ma vahîne, Reis-i Cumhur pê 10 deqîqe xelisîya. Allahu ya yo Reis-i Cumhur. En çito o çi, Ali Yazıcı o kalkön. Çito yib, baş yaverîye. Çolîgîz ma vun Allah rî tu sîyak. Allah rî tu 1500 berim sîyak. Vun xeberê mi çin ya. Xeberî hettu peynîn gurra bî. En gure programlama yi ke, en gure tertîb yi ke, xwu ra çita kyo se yaverî kyo. Genelkurmay Başkanı yaverî, jandarma genel komutanı yaverî, pîyoru yaverî, reîsî cumhur, pîyorun yaverî yin xayîn vejê. In yaverî yin bente o diyalog id oluşturmuş kyo. Peki reîs cumhur şu Marmaris yaver, yaver senî mi ra ayrılmış mı? Belê. Qey mi ra ayrılmış mı? Sebep çi? Dawa çita? Demek o rojî program de ha çê bomba oja wa yaver bixelis. Yaver xelis yon ça? Yaver yon bon Genelkurmay ikinci başkanı. Allah ma di yardım biko. Birêz Berdîbek, ma bon 15 Temmuz de Genelkurmay sebu. Temaşegerê delalî, darbekaran şewa 15 Temmuz de darbe rê teşebus kerd û waşt ki pê darbe demokrasîya Tirkîya wet ra wedarnê. Zaf şikir teşebusê darbe berteraf bî û darbekarî nêresayê hedefê xo. Gelo şewa 15 Temmuz de qerargahê Sererkaney de çi qewimîya? Malumato hîra ena xeberê ma da. Teşkîlatê Îstîxbarato Mîlî mîyonê 6 aşmon de 15 dorî îxbarê darbe girot. Labelê 15 Temmuz saet 6 de tehlukaya darbe zêdîya. Dest malumat dîya Sererkaney. Saet 8 estê semedê vera derbe girotiş qerargahê Sererkaney de xebaton dest pê kerd. Sererkaney Hulusi Akar semedê kontrola derbe quwetonê qerex erşawit mekteba erd û hewa. A dem de muşawîrê MÎT Hakan Fidan zî semedê malumat dayîşê reîsê cumhur û serwezîr Sererkaney ra malumatê teyîd kerdinî. Darbekaron ferq kerd ki plana înon deşîfre bîyo. Ino wazîyet ser ra darbekaron plana xo bedilna. Eskerê darbekar saet 3 ya şew de darbe plan kerdibî. Labelê saetê darbe bedilya û darbekarî şew saet 21 de kewtî hereket. Sererkanê Hulusi Akar maqamê xo de Sererkano dîyin Orgeneral Yaşar Güler dir xebitîyaynî. Saet 21:03 de qerargeha de vengê Hulusi Akar eşnawîya. Sereyê Daîreya Medya û Munasebetonê Şar Tuğgeneral Ertuğrul Gazi Özkürkçü eşnawitişê vengê Akar ra dima şi wadeyê Hulusi Akar. Verê maqamê sererkan de nizdî 20-30 mensubê quwetonê xususî estibî. Tuğgeneral Özkürkçü qeyra û va, ewta de se beno? A dem de berê Hulusi Akar zî akerde bi. Sererkan Akar maqamê xwu de masayê xwu de bi. Sererkan het de Sererkano diyin Yaşar Güler û sereyê Daîreya Stratejîk Tumgeneral Mehmet Dişli estibî. Tuğgeneral Ertuğrul Gazi Özkürkçü semedê ardim waşt ke şoro zerre. Labelê mudirê qelemê xususî Albay Ramazan Güzel Özkürkçü rê mudaxale kerd. Dima zî yew talîmat ome û va înon bitepişê. Ino talîmat ra dima hîrê mensubê quwetonê xususî Tuğgeneral Özkürkçü tepişt. Destê înon pê kelepçeyan girêdîya û erzîya yewna ode. Tumgeneral Mehmet Dişli Hulusi Akarî va ke ma wazenê ti darbe îdare bikerê, labelê Akar îqna nêbi. Komutanê Quwetonê Hewa Orgeneral Salih Zeki Çolak zî hetê mudirê qelemê xususî ra derdest bi. Darbekaron Sererkan Akar ra hemkarey pawitên, labelê Akar talebê înon red kerd. Ena wazîyet ser ra di helîkopterî omey baxçeya Sererkanî. Destê Sererkanî Akar pey ra girêdîyay. Milê cê rê yew tampon viraştê û sereyê ci zî qoltix de tepiştê û pê eno qeyde berdê helîkopter. Dişli helîkopter de kişta Akar de bi û Dişli xwu zî kelepçe kerdibi û ewta de zî seba hemkarey xebatonê xwu rê dewam kerd. Yewna qifle de zî 70 tenî estibî û mîyonê înon de komutanê quwetonê erd, sereyo diyin Yaşar Güler û Ertuğrul Gazi Özkürkçü zî ca girotbî û înon zî berdê helîkoptero bîn. Tuğgeneral zî qerargah de derdest bîbî. Înon zî va ke wexto ke DAİŞ zî ma tepiştêne, yen ma rê ino heqaret nêkerdê. Darbekaran yew çilka aw zî nêda generalon. Quwetanê Umumê Cendermeyan Orgeneral Galip Mendî subayê xwu yê Emer rê va ke, lacê mi, ti 8 serr o mi het ê û ti zonê meseleya mi sihet esto, yew kursî bide mi. Subayê Emer zî yew talîmat da û va kursî de roniştiş yasax o. Komutanê Quwetonê Xususî Tumgeneral Zekai Aksakalî zî wexto ke ena wazîyetê îna va, verba generalon ena muamele senî virazîyeno? Bunlar okyanus ötesine akıllarını satmış alçaklardır. Ta ki Cumhurbaşkanımız kendi ağzıyla "Yeter, evinize dönün" diyene kadar Allah'ın izniyle hepimiz buradayız. Birêz Berdîbek, yew deqa, hende yew deqa yo wext ma mend, labelê ez verco qayîla enê şima ra pers, şarê Tirkîya hemî reaksîyon mojna ena teşebusê darbe rê. Şima enê sîn krîtîkên, sîn vînên, bi xususîyet mintiqayê xwu de şima çita dî? Tamam. Tabii, Türkiye komple en konu duyarlılık göstermiş. Yani tu dî ke miyer kazmeyî o dest, vun Tayyip Erdoğan hetu va şima kî xwu nişin, vun nişin. En demek yo itaat noktasında Türkiye'de yo duyarlılık ost. En duyarlılık 10 qatî, 20 qatî, 30 qatî memleket ma de ost. Çolîgij in konu tarih boyunca hetu êr çi darbe biya qarşî vinert. 80 oylaması qarşî vinert. Duya oylama qarşî vinert. Hetu êr çi darbe biya êriz Bingölij ma, Çolîgij ma komple cade kêde, sokak kêde, duyarlılık noktasında qij ra tepiş, cinî ra tepiş, genc ra tepiş, pîl ra tepiş, pîrikûn ma ra, kalikûn ma ra kum hê uca sa, Allah peyxmer yin ra pîyoruna razî b, in konu duyarlılık göstermiş ki, şerefîn ma teşekkür kên. İnşallah hetu peynîya zê uca kê Sayın Reis Cumhur ma ra va terk bike, ma terk kên. İnşallah. Belê. Yo qisê şima peyîn ez, eg este bike, eg çin zî ez şima, îşte bê îştirak şima, şima destekê şima zaf teşekkür kena. Allah razî b. Şeref şima, teşekkür kena. Allah razî b. Temaşegerê erceyî, ma birêz Feyzî Berdîbek dir derheqê teşebusê darbe de, derheqê rocev de qisey kerd. Ajansa Zazakî îta de qedîya, bimanî weş û war, xatir bi şima.